Evet, başlıyoruz. Tamam. 110 santim yüksekliğinde kestik. Evet. Geleyim, arkadan geleyim. Nasıl unuttum ya? 52'ye 43. 110 santim 52'ye 43. Bunu kamera arkası atayım mı? Evet, başlıyoruz. Paşa abi bugün güzel bir soba anlatacak yine. Başlıyoruz. 110 santim yüksekliğinde 52 santim eninde 43 santim derinliğinde olan bir ürün. 59C damla modelimiz. Yine çift hava sistemli. Güzel bir fırına sahip. Bir tel yardımıyla çift tepside kullanılabilir. Derin bir hazneye sahip. Izgara silkelemeli. Yani çok daha kolay kül alıp dökmesi. Yine yakın bittikten sonra beslemelerimizi, bu odunlarımızı buradan takviye yapıyoruz. Üç tarafı camlı, son derece şık, dekoratif bir ürün. 100 metrekare, 110 metrekare alana kadar ısıtır. Görsellik için, ısıyı tutmak için böyle bir ısı dağıtıcı kullanılabilir. Yine bir baca çıkışına ihtiyaç var. Yanlış anlaşılmasın, odun ve kömür yakıyoruz. Bir duman atacak bir gaz çıkışı olacak. Böyle şık bir beşik modelimiz var. Bir maşa takımı eklenebilir. Böyle bir alt tabla, döküm ya da lazer kesim ikisi de olabilir. Bu ürünün de arkasındayım.